Níon possin mai a bíide. No, tos a bhean. Níl me réit go le dochirte da hanna fin. No, ní dochir bidin ta fós. Níl nu go mé munál vec briste am. Bastard. Tin be dochirte. Agus réiteis sin anrod cridim. Arc, ní glad dhéanú fa vecinis. Bhí haní sféras díla le Daniels na matalléir. Daniel McLaughlin. Bastard dile. Is go cogur si bhean cifágan in rud mar sin? Cai dainn teart ácar ní, gan treachtar agad arigid. Good erigid? Good erigid idir sí go cogur bhean ciféadúir chas marráile gur lumsan pobse? Nú béhúltú níos dúriú na mar a cheap me? Ó tuigi me gear tú. An méidir tugamsa is lom héna, agus an méidir tugadsa is leatsa. Agus ná tin dearma der sin? Ó ní dhéana mé. Bí cinsin an éní. Hey, Tossa! Get the freak to the universe, huh? Show private property because that. Tabronar. Yeah, well, but Kertich. Bundar and Fisakor in the guard, the Dirkanish. Oh, no, dina sin. Brenach, gwan ma wachs not just niek to rishma. Ik was an national wheelbart no me shensa. Let the head no clean on the garden. Yeah, well, my come to sniffle heart not sure each nebe and Dara arm. Gramina mad. Hey, 1 second. Call to goal. I mean, can't answer rocket to. Nach come watch ni hek cha krenim ni yartsa. Angela euro chuig dóla heil. Sin túneis gur mai go bhaí. Ó gur mí maid Angela sné. Ó Lancy fe í háart go lech tumult. Hon nach main ceanna sinis ach sin ní chéist teanan chéanana bhí me go chuirsa. Déan Angela gúte námain ru a cin tíanana faoi. Fa go dé. Na habla manis nach chu go faoi déirheid. An leisteach sa droch humor a tar le gaiid. Díh. Ó hinné hello stor cechi bhil tú? Go má gur mágad. Isteach le an post tháinig mé bhire. Ó an post ó sé. ó ní sé ní máach fós sé réanú fanna se me. Wat sé dá seo? Nus sé stor sin diaad. Gur míle mágad. Well féidirlim tá íon gote hinnéad? Go leisce? No tá. Slán. Slánstar. Sláin. sé bhhaí go tí réit fan Nancy. Ficeir Angela go tí beganí beag Skype le gaiid. Bhil an nisnar a dúir tú a. Come leis go le Ó bhfuil an chehaite dé? Ní lánach an duine sin a bhí curfú hall. Well, ná big imníor beart bhí níos mó, chumission ruigur. Fair play what dí. Cé bhí anna réon chumá. Ní hín creabhfuidir sin bí gerbheis go sa sipan sin le gaiid. Well, níach mé geartíd pe duna bhí an. Ach ní bhééis de ras, gealm sin gweist. Bagam meis na gardaíd. Nar le go dtí chuúléine, níl sam íonna go teirisa. Bargam sé mat trasna rééis, slán. Nar le go dtíúlein. Mar bhí mar réit fan Nancy, níl sí fríocht máid gléchanna. Hí me gur sin rud bagáiste. Ó ní hin tádastor, níl sé a léin le beachsaid. Agus bhí sé cinál fuirlam sa foban na hífa dhéú fásta. Ó sinnéan na sé sin tiileó. Tá sam sa cetáir bhil said. Gus tá cheapnach go sé éascar an créatúra. Nancy bhachta. Ó tá nuir troi am Angela. We're in the money. Well, haige, nach in chwaid ni. Mac le the hell, come on. Tá bu mis tosar se vec, déiste se nit go chaidín sin tad. Ó haig. Ma becht bag term. Ní bagart tá mé ráide ha. Gíar chuir gwine go mai FL sa cagan lenta se agus a bhd níos tuiscin mar cheapans tú. Ó, Tá mas gan se white. Brenn Deirdre, Tá lá ceile se white. A was brach. Ba cheapan sibse. Go tí go túút na gasú leise tá dul mó móraí. Come on, Haig. Wat go málas chu chun runna bhfuil? Come on. Triala, between me salt. Mackin on him, Jay, come on. Haig le gas. Ní déile se scéal tra fósta me se ráib. Ó, tá sa mar sin. Ach, mu dúir garín den lei. Aide í has. Brenn hosa. Gráda amachcha seo go be. Mac, come on, just foggy. Gab seit. Té? Snéad? Litir ó gléad ar Jerry. Tá sé géirí access áil ar oscar.
double brandy má bhean agus cean go mo bhéite. Ní bhé gur maithigad mar sin héan. Ara seo nach cúis celebrate le. Fer bleagad fin tips sin ní. Go dé? An tips tú dúcht rom nar an sísteachig 22. Á sin? A couple of punt má baint amsa go Mr. Mulholland inniu. Tá táil am anheoracht. Ní le hen sinach tíl. Beidir sa rás, John Joe. Ach, sa síl, ní hagan an tá céanna sa tóid ort. Cadú héanagáil sa tóid éid. Cén chu bhéiteach sé seo dhéine? Tá sé tíine anam dé, tá sé culagan sin. Tá sád go maith gur féidir leis é dhéana. Inar éire bhfuil breh sa tír ar a chiil ceart a hebó leis. Catá geisiad lei sin? Le céirt. Tá an go mághfuil rud ag an rágad. Brenna hénéad, tá mé cinelín tarse a chulahort fi láthir. Chulahort? Colúsa tá méid géireach chuid feiban a hátáil. Cluisim anam an vestar sin a ríis. Well, go a leis céil Vince, má sa géirí má wacha cosan sa tám. Jesus, Sinead, níl am an daile leis an is mó, alright? Níl tosan an daile leis. Thula mé geartú. Tosa an duine grán a fér ag a Vince, agus ní féidir lat sa daile leis seo. Well, is cumam sa jawl. Hello, Daniel. Angela? Go dtí mata Nancy? Tá sé tá, tuige? Má tí a bhí dí anna bhacha a hátaí na le seo. Well, is cosal gur sí fáil rochleacht ar na héntaí costíine limsa. Tá sa téna chuí. Íonnta costíine le téag, níla mé. Well, na mé go cruniú. Ba mu bhain, Daniel. Bhí me geirí lóir le tarad an teart fa chusaí gróm ar Harlanse. Chlas fear gró mé agus caiim mar Arc, bhí me contrailte faúdait. Hí me gur thuirta ceantrás ná am héana agus té coppla mí a hain. A teis gom nes na bhfuil sin fír. Ar héalanis. Déad me fis a bheith an blianta í hain. Iar a chuidú a bíhe héga héana eile neabar. Dar ire, Daniel, tá ma'n tá buir a fasin. Brianna, níl am agamsa gan na chluhí súracha seo. Come on, Angela. A tá geirí rud í thar na geart a ríis. Sinna bhaid gáil mar teart agad le hariscint. Ceall tá brúnar an tá mé ághraach. Well, is mór trúí sin. Iar mar geirín 4 milliún sin thuirt éite bíile. Go speisialt an bhálaigh an námbad an sin. 4 milliún. Bhfuil sémas a rubar a díalú a ríist? Níl páréir, ach tá sé tucaí gon leaba. Bhfuil is setsa an gealaigh na téana gus níoch macha sa leaba. Sémas tucad an leabaí? Tar coplú erich leig agus, beis anna hín sinna gáil penta. Páréir nach fíorite, bhfuil is go díarna nuas a le deach agus go dúlta sé gláán me. Ó níl is am ó dhí ceir díanas me faoi. Ach, céir go crochadúir sin is lechad seo. Agus sinna oscar agus má bhean nach bhfuil siad go hála. Tágad a bhain. Feici mar chasúlacht áirs. Céirt? Oscar nach cha. Ja, tá chud súlaige? Tá ide. Bestú. Tre a feictúra. Ach más an Chinese a bheith chu dathú leatsa, ben tá dearach leis. Well, tá súm gnéide go gealaí breanús. Ó éid ó cinnte, sin rud bháin éit do bheith roiilte faoi. Double brandy má bhean agus bíoh ceann na tain. Sa dealachta sé sin an istintse. Go leiscail? Ba cheacha bachas hat nach chuil fáilte a bheith rapist sa teach seo. Cecha bhfuil tú haig? Tá mis sound? Gread de amachchas má fóbsal gur nefis ar na Gardaí. Tú Gardaí? Cé fáid na sin na haig? Gread de benú ba fel ar ball. Bus tú me? Tó go réthe. Is fear sinanta nisme. Nus chulagan is náte. Sinanta. Ní can bhrítar leis a bhacail. Céan nuidir óganós tusa nach chuil fáilte rút sa teach seo. Is a salt seo. Bhecinn si be seo. Is a salt seo. Is witnesses of hardship. Dú do lába. Bú tú cheapan a ríidir go ce éanaan te a fát? Ha? Nis, come on. Come on. Ní go ghearra. Ma. Come on. Amach. Is le feiceam do fus bracachtíiste go láte níos go brach. Bus tú me? Ba chluisim buach. Chní bheith géisteach le. Tá go lá a fós amach. Er bheits tú sin teoch luis go dribal. A bit bagart in is be.
Ní bagarte tá méartabach a galantit a fáil buní. Dúir an bhacha siimiid. Ní cheapan é. Is ró racha pléile mo gona. Bhealm hen gláir eile chuirtá. Sfúil an cléirí mar é. Ie, theis agam. So, go déhílann tú? Well, chachan móach na bhíana faoi. Crúmach líochart heise chrunethe, agus bulamid le chéile náiscin níos príomháide. Ceart go leor. OK. Sláin. Brenna Vince, cámhaid an áit ágáil. Nach fecinn tú nílíon ráha eile agin. Ar a seafóide hinid. Tosa an duine dúirs nach ráta chun liggins de Jerry ó Saila Villa. Well, bhí mé mí ceart. Well, what's new? Christ. Tá sé sin pathetic. Brenna, má hastín muid gnáid broí rudí amach doin tuci tú lom. Well, tá sé solar gúil tú tris teachtar an túm sin at hain. A cén fá go gur sé sin tar sorm. Tá mén a fannach latsa chun cinna dhéana bheith cosháin san uig agam. Sinead. No, Vince, tám tí tuirse cuid agus go chuilehort fóid. Sinead Branna. Oh, God. Oh, my God, Jerry. Jesus. Oscar! Oscar! De bhí sé sin go hálann ar fád anmhlasta go deo, go dtí bhín bhímos. Nach chuintach freisin sin Nancy a chuid a gon bélaí des mar sin sólas go ghainúidantaí. Well, tá carta god. Fécham sé ar a ggócaracht mar bhealach éalathe. Tá sé antherapeutic. Well, nach chaisteach is gnéará sin in Nancy, mar éidir go dhéile lu go bhíimiise. Ní a men ná brean bhfuir háspon fiúháin. Ach, bhín duine fású go réidir chéile, gus na bí chuimí bheith hort faoi Nancy stór. Cum leis ge? Ceapan túna seoirí idir Nancy, nach thug me se rudaí faoi deara le tamil. Tá sam go máine scútú ge raichéil, agus tá sé sin nádúach go má freisin is stór. Ach Nancy len,
Céif an éirin is tú gomsa. Nach bhfuil is head go mágur féidir le lách le máma be. Ach, bhaire, cén chuú. Daine me na cúraí stór. Ag me fa deara freisin go tú roch hiúmor le gairid ma deara. Mar sé cho obvious sin. Da bí chuimrí bin seart faoin Nancy stóirín. Ní le hála bheith foiint le ta níos foiide. Tá leabhraonnta chamsa Somália freisin faoin Nancy, cai me stechaid. A gotsa? Nach bhfuil me héana gur ríide stór. Smátá samsa Nancy lena cechaí nairín tú. Ó, bhaire. Breanna Nancy stór. Éislam nóméid. Ní le hálat náir be bheart faoin menopás. Nach gamu le go gáil ríide bhid cínt. An menopás? Nancy stóirín út le an leabhar se bhfuil me caiint fú. Mínín siad cholle hóirtainte. Faoi mood swings héidir. A bhaire, ní is gom cábhúr tú an tólas ach níl an menopás arm. Breanna Nancy stóirín. Tiginn go mágad se deacúirt ghlacha leis fao láthir. Ach cacha tú déile leis lonú má. Céir a chaha mé rá a bhaire, níl an menopás arm agus sin. Ach Nancy brean. Gaman is scéal, ach tar a bhí in bhd níos tágtíí le déanamh gomsa, le bheith síthart an seo géise le a chuid seapóide. Nancy, má se de heile. Oscar, please be all right, pay áide tá tú. Damn it! Ní éon ragra óróise agus ní féidir arína teachtarí ach an orad. Jane, aim seapóide, please. Jesus, tá mé búra fuí in is go má. Róise, beidir gohfuil si sé go meastar sin go má. But tú rálam gohfuil níos mó imníir faoi friggin Róise á Oscar. Well, nach bhfuil cóis mágam. God almighty, Vince, that doesn't bloody the credit will is agad chin. He's agad grad we're going to sock insensitive. Ach, tá sé bloody well hard forward. Tog go bugge. Tog go bugge. Keep quiet ventilation in here. Ma fosta. Tog ag master chin. Ma fosta sa Vince. Let me help you. What's I can keep you by inches in? Just a fun second, all right? Fog me, Vince. Fog me. Eileen. Tesa gom. Víntas arm héin. As chance inta tan dúsa. Sgan fagul tú chat hagum sa dóla. A cáislan. Ma gerí a neistúan. A bheith mar fríú an déan. Sin a plán a bhí gom héin agus Eileen. Go tí gur vild héig sin fásta. Glacham leis mar sin nach chuilis ag taig faoin windfalls dearnise. Bol tú craceilte. Nel is sige. Agus ní bhés go tí go bhórann se dúsa. Ní bhla a bheith hart nó rán sé amach faoi. Tá misnecha Angela. Níl me se a geirí bheith neus bléhuia. Máid aige téine bheith agam. Mar a hasan se, ní ag an pín ruúad a bhraba a fopsin. Tá daag na djenta súsagat mar sin. Tá tá chun é ágáil. A luiche sé sfér. Tá me tin tarsad an haid amudí. Is é sin bhín láart gur a mí €5,000 le meaction. Ad a bhain se lumsa. Oscar bocht. Níl bhain ach brisibeg ón argans ar fad. Sin a méid. Ní sé féad ar urte. Go gad a bheith chur sós leis. Ní sé ceart ná cóid. Sure ní. Ní bhíon ach a críimnú ar a chud bhaib na hain. Ní bhíon a críimnú urtsa. Agus tíad bháid is a measa. Ach ná beag imníart. Ach tuair me se an ar a chuid. Noch éanta chud da. Go bhhaicín óg, ha? Agus Róise glóite maid siúil. Ha? Brenna mas a stechan tseanna se tháinig tu go mhaslúsa agus cuineál chocuireach le mar bhí túhanana túair taí náit cinnteile. Bhui sé tóg bogé cholín mar a hálíonn sé. Is de grán réiti go hanna meistechansa? Se ná sé. Bhí mé chuoine a cholín. Ní fiú an taine sa bheith hedring. Unrad atá hart. Bíag se hart hedring, eh? Ca dearfa? Aga má mar sin. Ar dera, fís hún gur ferúsal tó. Hogur, chúla bheith faoi hémas.
Ó híarna ní ghuiinge sin ar náidlam. Ó na bhí cantam faoi. Bhfuil is go chun me fis sé ar dochtúr sem míle agus céadú agus tás na tuairis ní bhfuil mé ara. An doctúr, ó ní bhfuil de sin ar a bhhachail. Ó seir nach meach sémas an nás trist an íon fá sin. Well, nó is cró go chaileach caihe sí roiid. Tá rud éigen de tá chur stressar, ní ránach sin. Fuoi mar a bhí sé ar charlumsa fadóin. Agus ceir de hálaá? Well, job an bocht. Bhí rud éigen de chorasta agus thóg sin lebar héin ar nós héimeis agus danse únar feid 3 bhí. Gus an dánig séas? Ó, tháinig. Nuair a fórad ar mar a bheith. Mis tóci me siú agus gomid amach a siú. Bhaile tá sin inna, he? Mis agus tusa sin na méid, agus tá me cinnte go róise gar a scí hóbeal ar éon chuí, he? Barchain bheith gemacht. Ba sinad a bhálíneach. Sinad? No, ní bheith. Tá sa tugann sinad go mága go dastain an am chaile mhaach. Cilis tá cosúil? Tú dynnu cinnte nniu go se cosúil am hain. Cad mí a gróise? Tá sé bá dearnach agus ba sé ná go as gur bheith go mó. Rois, na bheith réimlí bart. Is tú ó mhaach agus teir bhhail. Just bagmuid, a ní tú gur a hartúil. Na bhí amú deach na gróise. Tá ceart am sa mé hain. Nis, tá mi si chun am a chaile mhaach agus ní tú san antáda éon na faoi. No, ní tú háil! Relax, má chaín relax. Bhí meach gar a bhuiideach leid a chaile mhaach. Ní tú háil! Tá tú out the doors! I go for freak's sake! Agus cad faoi má dúiltíim go a hariscint. Bhil siad a ré hína. A slim go bhíú dit smuitiúi. Is fiús coslam. Ach, ar chunar be eile sa tíobh se tíra, cean fá me se? Cén fáid tusa? Daniel near clúg me sa fan oradí seo. Gus speisialta nar tá eridára geidir geist. Agus na tas an taon daine háart an seóhfuil fisgróide cabí. Well, tá cuma dealdarthach ar an scéal caiime sin rá. Be sé costasach. Bhain ní chaimiid bheith buir a bh airigid an thuise gaí. Is cosal gúilta dá riire fa seo. Har ma chód a riire far rud a bíir ío. Is tús úr a bheits an seodú. Go tína narcan tú mar fleán go ró. Beit gyn ar sin níos mó céile deid. Gymysga. Nancy? Ceart? Oscar, go well down. Oscar! Oscar! Oh God, dat is slaan. Agus le dia. Don't sebe. Ní leik se doen ma. Wat ik aan zijn store. Dit is slaan en is de mami en zo. Níle sam ceach í hála se just rúma agus béise go bhharrma. Béise go bhharrma. Oh, Jesus! Rosie, ceir faoi tú gaint? Jerry, rúma agus hitse an draid. Ceart? Ní béidir am go an eise sin. Táine mar go bhaise ar. Rosie, tóg go bogé. Fic mé go luú, Oscar. Brenna. Fan an seo. Ná bog. Okay, Rocky, mis síos an tred.
Sinna da mucha. Oh God. Relax, Róise. Tá sé cearcair tá sé fad háart inis. Hart, ceair se hart. Tá sé imethe. Na bhí géana níirt. Ach bhí sé an líonn sin anús. Nós tá a Róise, sin rud is tábhacht inis ná go tú héin agus oscar slán sa bháilte. Tá brother sinna. Just hold me to hin. Agus dad gar go agus. Mí hiiscin a cinál éigen a bhí an. Ná bí búrtha, tá lína rudí seo. Nis ba chulla na búrtha fóing, oké? Tá tú teach na chuil? Come on. Róise, fáin amach go ná sin. Níl gná ag ceachtar a gnám. Ach bíte go sé fós bill. Tá sé marmh, an diggin tú tá Jerry, marmh.